umbongi daqobo usombali daqobo umfuli ngeke simathe umshado namhlanje ezosona thina umxolo bazamile sikhona ukunweba elapha kwemhlanzi kodwa-ke ngoba bekhaya-ke kukuloni kwezaphilike sasekhaya mojaha Mntakagova ndiseledi Grey kaloku Mntakagova. Onyana basirhafise eKapa ndisabalekile. Ndiseledi Grey Mntakagova. Yes, ngoba ngegameni mnyamana namafuni ngokulise naba abaphulaphula bekundiwane FM aba-close to 9,000. Mandibulise kubaphulaphuli bakho ngokuzithoba okukhulu ndisithi mazenetholo kwanda kwaliwa ngumthakathi. Uyabulisa kaloku umandonde limbungela zikaXhosa usiqwenga nasenqungqwana ngathi ngumthamendlela umanganga mndigaqile umpondo zenyathi ziyazamazamisa kuba xa ugodlula kodwa hayi impundu zencanda lizincamile indoda ziyazi bithanda matshini yetata ndibabulisile abaphulaphuli bakho ngethemba lento yokuba niye naphathana kakuhle le nkqubo bendikhe ndazama uyikhangela ke qha ndabhideka kodwa ke next time I think ndizawuzama into yoba ndiyishicilele. Nakazami namhlanje sekulapha kwisifo isingqi sethu sivimbathi. Ke tata. Ebuza ingaba amakhaya uka nekhaya khulu asenda yona imfihlo njengamabulo ukuba hayi ilahleke ndawo. Mntakagova kusuke kuthiwe ndiyazimosha izinto mna kuba ndifuna uthetha inyani. Xa ndisithi ke ndisike ndifune uthetha inyani abantu yile nto bayibalekayo. Mntakagova ngokwesiko nesithethe kukho singathi ziphila okanye singathi kwintsika ezimbini. Ezi ntsika zimbini yile nkulu yelikhaya. Inkulu yekhaya impiliso yekhaya igcina amasiko igcine izithethe zelikhaya. Yiloo nto inkulu kufuneka ube ngumntu oziphethe kakuhle. Inkulu kufuneka ube ngumntu uba besinosebenzisa eligama ke lasenkonzweni sithi uhlambulukile. Andikhani kahle uba xa besinothetha ngelesiXhosa elichanekileyo besinolibeka kanjani. Umele ukuzigcina enyulu. Yes. Naw ke ngoku nanku lo mntu inkulu lo mntu uyinkulu nguye oliyeza lokuphilisa ikhaya. Ngentla kwenkulu kukho elixhego ligade into yokokuba le nkulu izenza zonke izinto zekhaya ngendlela efanelekileyo. Then ke ngoku Mntakagova ndifuna ukwenza umzekelo ke kuba ke xa uthetha ungawenzi umzekelo umntu uye umshiye ngamanye amaxesha elambatha. Uyabona njengokuba ndinguDaluxolo ndiyinkulu ekhaya kukho utatomkhulu welikhaya ojongene nam ojongene nekhaya. Zonke izinto eziyingxaki kwelikhaya zithi nje enkulwini kodwa ziyophelela kwixhego. Eli xhego nalo izinto azipheleli kulo kuphela kuba sinekhaya khulu Mntakagova. Uyabona ke ikhaya khulu kulapho kuthi ke ngoku xa izinto zingathi zifuna ukubheda apha zibhida lenkulu zibhida elixhego lihambe elixhego liyodibana nelinye ixhego elisekhaya khulu. Mandenze kumzekelo lebe ndenzawenza. Mna ndinguHoho uDaluxolo ndisecala Mntakagova nabe yandiva na. Ndingugqarha uVambane uMahlahla uSiyoyo. Ikhaya khulu lam mabini ke mna kuba odatomkhulu bam baseDyoki kuze kubekho ke ngoku ikhaya khulu apho bazalwa khona odatomkhulu bam eQoqodala eLadyfrey eBhawutini. Masithi ke ngoku nanku umntana uyagula apha ekhaya. Xa ndizame ngako konke nelixhego lazama liyahamba elixhego liyodibana namaxhego aphi aseQoqodala eLadyfrey. Masithi ke ngoku lamaxhego mhlawumbi ke Mntakagova ngenxa yeemeko zempilo ngoku senqongophele amaxhego
kodwa bekungamelezekanga into yokokuba xa amaxhego enqongophele eMntakagova kuthi kanti neenkulu azisekho namakhaya akhulu awasekho. Uyabona ke into esibethayo ke Mntakagova ne thina sibethwa zizinto ezimbini kumasiko nezithethe. Ndizikhankanye. Kukho icawe eziwathukayo amasiko, anangxaki nazo. Kubekho icawe eziwakhuthazayo amasiko. Ezi ziwakhuthazayo ziyasibetha Mntakagova kuba zithi ziwakhuthaza njena ziphinde abantu zibatsalele into yokokuba mabaxhomekeke kuzo. Mandenze nje umzekelo Mntakagova. Uyabona ngokwesiko nesithethe inkulu ayimelanga yaphangela kuba awumelezekanga umzi onenkulu uvalwe. Into buyandiva Mntakagova. Inkulu ayimelanga ukuphangela. Nonke nina bangezonkulu nimele uhamba niyosebenza. Empelanyanga nithumela imali kuhoho ehleli egcine ikhaya. Why ufuna ikhaya ligciniwe Mntakagova? Senza amasiko nezithethe ayimbiliso yethu. Kodwa siyawavala amakhaya siyohlala ezidolopini size ngela xesha sizoxhela ngalo. Ngokwesithethe funeke kubekho lo mzi usoloko ugada umzi kungabikho mimoya emdaka engenayo. Ithetha ukuthi inkulu Mntakagova ayihlali nje kuphela apha ibe ihleli. Kufuneka iqiniseke ukuba inawo namayeza wasebenzisayo ewanikwa zinkonde. La mayeza ngawococa iyadi khona ukuze umzi uhlale ulungile kungadaka sothikolosha abamntakagova ngoDisemba siyabuya sixhela inkomo senza isiko sivikhalile sithi camagu livumile inkomo iye yakhala kanti ngexesha ke Mntakagova ikhalile inkomo kodwa xa ujonga imeko ezijikeleze elisiko singathi xa sibona izinto ezingasilungeli akusekho masima axhumayo ngoku akusekho mizi efuya ude ungakroka ba indoda ithwele kanti ngela xesha amasiko ayisagciniwe bekukho abantu babini bazintsika kungadlalwa ngabo ixhego lekhaya alimelezekanga lushiye umzi inkulu ayimelezekanga ushumzi noma imeko ithini nawu ke ngoku into enzekalayo abantu njengoba bethe sisanjena ke ngoku begcwele ezidolophini nenkulu zizizamela lo msebenzi wembiliso Mntakagova ne ubumele uba wenziwa zinkulu emakhaya uphela usenziwa ke ngoku ngoopasta nangabaprofeti ezinkonzweni abantu baxhomekeke kweza nkonzo kodwa ke ngoku ewe uyaphila usinde kwizinto ezininzi kodwa ekugqibeleni umnombo uyaphela wona Mntakagova kuba siyasibhanga kancinci kwaye ke ngoku njengoba into ezakwenzeka ngoku kwa amakhaya ngoku ikhaya nje lilodwa azawuyekwa amasiko kungeni icawe ibe zizo ezifika zivale la msebenzi wenkulu la msebenzi wamaxhego and ke ngoku ndide ndifuna ukuthi ke mna ke yazi ba Mntakagova njengoba ndilapha ekhayeni nje nangoku noba ndiyawugqiba unyaka iyafuna khabe icorona nayo iyasibetha Mntakagova kuba uba singake thina njengoba nam ndiyinkulu ekhaya besinoke senza umbutho wenkulu ndihlaba ikhwelo Mntakagova inkulu zawuvakalelwa apho zikhoyo ke senze umbutho wenkulu yazi ba ndike ndabhala kuFacebook ndisithi impiliso ikumntana oyinkulu ekhayeni xa ethe wagcinwa kakuhle soze lo khaya lichabalale soze lo khaya libhange uyazi umuntu yokuqala ucomment yathini ezinkulu zigeza kangaka ndiye ndive kabuhlungu kamna xa ithetha njalo kuba xa aba baprofeti nabapasta benempazamo abathe bazenza abayeko bayaqhutyekeka benikwa iminikelo kuyaqhutyekeka kusiyiwa enkonzweni kuyaqhutyekeka kufunwa into yokokuba makayizise le mpiliso amele ukuyayizisa ngoku umbuzo nawe ke ngoku utheni le nto thina sivalelwa imisebenzi yokuphilisa ebekumele ukuba siyayenza uyabona kumbuzo ndakawusekhona okay uyabona kumbuzo wakho ubusithi ikhaya khulu eli belibaluleke ngantoni sorry yes
Ngokwale meko siphila kuyo mntakaGova kunzima ukuthi amakhaya akhulu asenayo impiliso kuba jonga isantya esi sokwanda kwabantu ababhenela ezicaweni. Andabe yandivana mntakaGova. Kangangento kokuba ngoku sekukho necawe apho kukhonzwa ngendlela enode yenze into yokokuba umntu angayiboni ngoku enokuya kutata kwinkulu ochaza ingxaki aye exhegweni ochaza ingxaki athi into xa zingamlungeli aye ekhaya khulu. Uba umntu ingxaki yakhe uyixoxe nopasta wakhe okanye uyixoxe nomprofeti ugqibile. Ithetha ukuthi ke ngoku umsebenzi wethu zinkulu uthathiwe. Ukuze ubuye ke mntakaGova kwenzeke ngolahlelo kwakusenzeka ngalo kuqala. Ndicinga fanuba simele sibe nendlela ethile yokokuba sibe nephulo lokuvuselelwa kwazo iinkulu. Khumbula mntakaGova, isintu ayiyonto ozenzela yona. Isintu yinto ozalelwe kuyo, yinto okhuliswe ngayo kokwenu, yinto okhule isenzeka, yinto yengingqi le ukhulele kuyo. Esanamhlanje isintu ukuba mna ndizenzela lento yam ngohlobo ndizenzela ngalo kugqityiwe. Ndingenza umzekelo, ukufa kwabakhwetha bekungamelezekanga into yoba yingxaki yalaa mntu ufelweyo, ibifanele uba yingxaki yesizwe kuba xa usoluka uza kuba yindoda. Woluka ulandela isiko lakokwenu, isiko lesi siduko, isiko lale ngingqi ukuyo, isiko lesi sizwe ukuso. Kodwa uthi waba nengxaki yolwaluko ufumaniseka into yoba ngoku izawuba nguwe notatakho nomamakho. Ilahleka kwakuloo ndawo ke mntakaGova. Omhlawumbi wathi ke uba unkosi uphathekile olumisa ifana nkosi alithunywa. Wayezama ukuthi ke bekumele uba thina abantu siyaqokelelana sizame into yokokuba sibuyise undalashe. Akazubuya ngokupheleleyo mntakaGova, kodwa ke sizame ukumbuyisa kuba mandenze omnye umzekelo. Uyabona ukuba ungajonga indlela yabantu abathwasayo, ujonge amagqirha langaka, uzawufumaniseka into yoba lo mntu uyathwasa kokwabo ikhona inkulu akavani nayo, likhona ixhego akavani nalo. Uyaye uthembela kwelo gqirha liyawuthi limthathe ibe lilo elimnyangayo. Ithetha ukuthi ke ngoku imisebenzi yenkulu nemisebenzi yamakhaya mntakaGova ayisekho kuba noba sowuthwasa izinto zakokwenu uzenzelwa kokwenu, zikhokelwe inkulu, zikhokelwe lixhego. Likhona igqirha lakho, igqirha lakho lihamba emva kwabo bantu babini, kodwa namhlanje iba ligqirha elingaphambili. Kodwa aluwazi amasiko alapha koVambane, aluzuvana nezinyanya zalapha koVambane. Yile nto ke amagqirha ke ngosegqibile uthwasa kodwa ufumaniseka into yoba heyi umnqwazi awuqini. Kunzima mntakaGova, akukuhlanga. Uyabona ke le mpalalo ingaka yokungaqini kwekhaya khulu kwakunye yokungaqini kwenkulu nexhego apha ekhayeni nokungaqini kwamakhaya khulu. Abona bantu babetha kakhulu baluvayo lwamvila ngabantu abathwasayo mntakaGova, kuba bona abantu abathwasayo soze udadewethu athwasa gqibe ndingekho ndiyinkulu ekhaya. Soze udadewethu athwasa gqibe lingekho ixhego. Igqirha elithwasisa udadewethu xa lifika ekhaya funeka ligobe kum, andifuneka lixelele mna. Yazi kukho umama ndiyamlibala nje ke ngoku useKapa kodwa sewasweleka, yena ngwalapha eMthatha, wayeye ekhaya eyokwenza umsebenzi. Andibize kunye notata athi ke jongani ze nifike nenze azibale 1 2 3 4 5. Ufika kwam phaa andithi ndithunywe ligqirha, ndifika ndenze le nto igqirha lithe mandiyenze. Lithi ke ngoku kum, Vambane kukho kwenu apha, cenga izinyanya zakokwenu wena ngokwakho. Andizuza mna apha ndingumamyirha ndizocenga izihlwele zoVambane. Umamamyirha lo mama lowo waseMthatha. Amagqirha amaninzi ndiqinisekile ayanqwala, ayamazi kunyanjoku. Ukuba uzokwenza umsebenzi kwakho mntakaGova ubonisa wena uba yenza kanjani. Ngoba amagqirha akhoyo lisuke lifike litshantaza apha ube nihleli nina. Ndimi inkulu ekhaya ndibuka igqirha lenza umsebenzi kadadewethu. Nanku utata omkhulu ukhona ujongile
akho role ayidlalayo. Ndizamya kwindawo ethi ke ngoku xa sele ke ngoku udadewethu ethe waphoxakala akavana nelagqirha, asisakwazi ungenelela thina sibophelelekile kwalo nolwazi esinalo luncincanana. Andabuye ndivana mntakagova sisengxakini, kodwa ke ngoku uyayibona le nkqubo uyenzayo mntakagova. Ndingavuya into yokokuba singamane siyishicilela noba ngamanye amaxesha ndingeza apho njengangokuba ndibeke ikhamera phambi kwam ndiyazivideorayiza. Le nto siyimane siyixoxa mntakagova kuba banqabile abantu abathetha ngolu hlobo ndithetha ngalo. Siyithathe siyifake nakwi-intanethi, siyifake nakumakhasethi, yona kwi-CD mntakagova, siyijikelezise sibacele abantu uba ukuze isizwe siphinde sibuye sime. Ye mntakagova, yintoni ebangela uba isantya sokunxila kwamadoda sibe ngaka? Kukuphela kwemizi, kuba umzekelo mntakagova, njengokuba ndiyinkulu nje ekhaya, ndiyayazi into yokokuba zakohlwaywa ngootatomkhulu bam abaphilayo, ndohlwaywe ngabangasekhoyo ukuba ndizawufuna ukunxila ukodlula nabantu abazosela apha ekhaya. Andazi beva le ndithethayo na. Ngokwesiko benithi uba nisilile, ninabantu abasilileyo nisele mva, niselisa abantu, nina nimane nibeka nje umlomo niselisa abantu, mabanxile abantu, kodwa nina abantu abanomsebenzi ninganxili. Namhlanje ngoku buthi buvula utywala mntakagova, sandithinditha kandithethayo. Xa ndisamkela abantu sandishwaniza, ndiyashishiza ngenxa yentoni? Kusuke olwaloyiko. Mna mntakagova ndirhalela sibuyise olwaloyiko. Uyabona uloyiko luyamqoqosha umntu mntakagova, into yokokuba ukuba ndingayenza le nto izawuhlazisa ikhaya lam, izawuhlazisa isizwe, izawuhlazisa ingingqi le ndiphuma kuyo. Kuzathiwa ngabantu abanjani aba? Abasekho amadoda namhlanje anexhala loba kuzathiwani ngabantu. Uyabona abantu besikolo ke mntakagova bawundixolela, basoloko bona ke bethethayo bathi suba nexhala ngabantu bazawuthini, neecawe ezikhoyo ke zitsho zithi suba nexhala ngabantu bazawuthini. Esintwini mntakagova, isizathu soba mntakagova xa uphuma ecaleni uyindoda udliwe kuthi awuzuphinde uze kwindawo enentselo ungabusilanga utywala, yinto yokokuba esintwini ugade omnye nomnye agade omnye, omnye agade wena. Esintwini siyagadana, siphila ubomi bokunqwanqwadana mntakagova. Ndithi hayi kodwa mntakagova noko indoda ayisoso yenze ngohlobo wenza ngalo. Masithi mhlawumbi niyaxabana mntakagova kulapha edolophini, ndizawuthi kuwe hayi kodwa mntakagova noko kaloku amadoda akanawuthi xa exabana kuxasiwa kwawuma neeteksi kume neemoto kubukelwa amadoda exabana. Uqonde nawe tyhini, hayi mani mfaka hoho ndicela uxolo utsho uhle. Abangoku ke bathi abantu jonga iingxaki zakho. Laa nto bajonga iingxaki zakho ke mntakagova yile iphinde yamosha kwanamasiko, kuba ukuba inkulu izama ukulungisa imithetho yekhaya kuthiwa khawujonge iingxaki zakho, ufanele uba ujonge ilifa wona ufuna uyophangela. Kanti lo mntu uthi kuye ujonge ilifa akafuni uyophangela ngulo uphethe impiliso yakho. Le mpiliso yakho ngoku umzekelo mntakagova, yabona abantu abafuni kwenza laa mnikelo wokokuba inkulu igade ikhaya lingahlali lingenamntu, bamane bephosa imali isentanyana kule nkulu. Kodwa ubungajonga indlela abanikela ngayo ecaweni mntakagova ungathwala izandla entloko. Ufumanise batyhini abantu ukuba le mali ingaka uyikhuphe ecaweni yimali ubuyithumela ukuba inkulu mayikwazi uvusa ikhaya, niqiniseke ukuba inkulu iyazenza. Asithi azikho inkulu ezingafediyo mntakagova, kodwa ngokokwazi kwam xa inkulu ifeda mntakagova kudityanwa likhaya, kuboniswane ngayo, kuyiwe ekhaya khulu kuthiwe noko asaneliseki ngubani. Ikhaya khulu limthathe limtreyine limqeqeshe. Uba lohlulakele uzawutshintshwa mntakagova
kuthathwe umuntu ofanelekileyo ibe nguye ozawubamba umkhonto, kuba sisinyanzelo into yokokuba xa umkhonto uphethwe nguwe yiba ngumuntu ofikelelekayo, yiba ngumuntu olithandayo ikhaya. Nongavani naye, vana naye njengento yokokuba nguwe ophethe impiliso. Okwasecaweni upastor nithanda nonke kuba uyayazi uba impiliso yenu ikuye mntakaGova. So sisangxakini ke mntakaGova yento yokokuba asikwazi ukubuyela kundalashe wamanyani. Okwenzekayo ngoku kuske kuye kuvela icawe endizithandayo nam kabantu ndiye nakuzo ndiyokhonza, ziyawakhuthaza amasiko, kodwa aziwenzi kuba kaloku ekugqibeleni isiko lakwaVambane lelakwaVambane. Yabona mntakaGova, ingxaki yokungenziwa kwamasiko nokungakhathalelwa kwamaxhego nokungakhathalelwa kwenkulu yinto yokokuba zikhona izinto ekhaya ezizawuthi xa zisenzeka ndithi utata wayeke wathi, utata omkhulu ngonyaka othile wayeke wathi ukuba le nto singayenza ngohlobo ingalunga. Ifana naxa unephupha elingaqondakaliyo, omhlawumbi umzekelo uye ekhaya khulu uthi ndibangalala ndiphupha into ethile, ndibangalala ndiphupha into ethile. Ixhego uzalibona lijonge edongeni libuye lijonge kuwe lincume. Seliyazi uba yintoni mntakho, awudingi umprofeti. Ubinkulu yekhaya iqinile, ixhego lekhaya liqinile, ikhaya khulu liqinile, awumdingi umprofeti ebomini bakho. Ela xhego liza kukhulula uhambe libiza amanye amaxhego lithi amaxhego laa nto sasiyifihla ivelile mntanini. Uyava ndithini ngoku? Laa nto singazange siyenze kwakumele uba siyilungisile nantsi yavele mntaneni, maside senze laa nto azokwazi umntana ukhululeka. Ngoku ufuneka ndiyeni yokhupha imali egqirheni ngezinto ezaziwayo. Awakho amaxhego angazaziyo izinto. Nditsho umntana nokunezimbo mntakaGova uzava kuthiwa yho, hey, ohlo bathetha ngalo yonke le nto ayenzayo ngubani lo? Umzekelo mna utata katata ndimazi, kodwa uvele kuthiwe yayi, hayi ngutata katata wakhe ehleli lo. Utata katata ke kuthiwa xa enomsindo wayevela bukhaba utywala, umphanda ugcwela ujule phantsi aqule namadoda ayi-20 eyedwa. Ndizamuza kwindawo ethi ke mntakaGova, abantu abadala banazi nonke apha endlini njengoba ningabantwana izimbo zenu zonke izinto abazenzayo. Laa nto iyanceda ke mntakaGova kuba kaloku uyabona ndathi ndawuzazi uba okay ndifuzile kodwa ndazixelela into yoba omhlawumbi ke mna ke ndincedwa nayo inkonzo kuba njengoba ndindoda esintu njena ethanda isintu ndiphinde ndiyithande inkonzo kwenye icala kuba inkonzo iyakuthoboza mntakaGova. Nobuya ucaphukile enkonzweni ubuya noko uthambile. Kodwa ke ngoku kuba buhlungu kuphela ukuba inkonzo siyenza ivale indawo yamasiko nezithethe. Ukuba siyenza inkonzo ibe yinto yokuvala amasiko nezithethe, sibulala amakhaya wethu kuba yiba nomfanekiso xa ekhaya engasekho uDaluxolo Hoho, engamshiyanga unyana wakhe uDaluxolo Hoho, emthe olu lwazi. Okay, ndimthe olu lwazi ndinalo unyana wam, omhlawumbi kube sindisiwe, omhlawumbi kube kuloo nkonzo akuyo. Ndenza umzekelo mntakaGova, kwiminyaka 10 ezayo elaa khaya lasekhaya liza kuba likhaya kanjani? Kuba xa kusithiwa funeka kusetyenziswa umkhonto uzawuqala kubani? Umkhonto ubukum awahamba kakuhle kunyana wam, then unyana kanyana wam xa ewulanda uqala ndawoni? Nantso ingxaki yesiko ke mntakaGova. Uthi lo mlibo wawuqhawuka ube nzima uphinda udityaniswe. mntakaGova, awuphinde uphindele ngabe kunwe kule ndawo. yes, Malithi ikhaya xa inkonde nenkulu zifeda. mntakaGova, ndithe kuwe sinekhaya khulu. Andabe ndivana mntakaGova. Yiyeke into yokokuba ngoku mntakaGova kangangendlela esithe qhusa ngayo amakhaya khulu siyamhla kodwa kusweleke unyana katata omkhulu.
kwathiwa kusweleke unyana katata omncinci. Ngokwesiko nesithethe iinkonde zekhaya kunye nenkulu ngabantu abasoloko bephefumlelana ngeengxaki zekhaya. Ithi ke ngoku xa kukho ukufeda okuthile okwenzekayo kudinge ikhaya khulu. Ayikho enye indawo esibhenela kuyo mntakaGova ngokwasesikweni. Kwaye nokungathi mhlawumbi eli khaya khulu lakho ngumasenza umzekelo ke mntakaGova. Njengoba ndisithi ikhaya khulu lethu njena liseQoqodala eLadyfrey. Nakutsolo bakhona oogqarha, oovambana, oomahlahla, oosiyoyo. Into enokwenzeka ke ngumzekelo lendiwenzayo mntakaGova kuba ndifuna umntu acacelwe. Kule ndlu yoovambane akumelezekanga ndazi kuphela eQoqodala eLadyfrey, kuba xa kunokwenzeka asuke abhubhe lo besime ngaye eQoqodala eLadyfrey. Baninzi oogqarha, bakhona oogqarha basekhaya abakutsolo. Mna ndinoxanduva lento yoba ke ngoku ndiwazi wonke la makhaya khulu khona ukuze xa kukwingxaki ndikwazi uya kutsolo ndithi ekhaya khulu lam eQoqodala kukho le ngxaki. Bendiyobeka ingxaki yam ndafumaniseka into yoba ayinawukwazi ukuncedakala ngenxa yezi ngxaki nezi ngxaki. Ngoku ke ngondize ugqarha mnye, uvambane mnye. Ngoku ke ngondize kuni, kodwa ke ubuchule mntakaGova, la makhaya khulu mawazane, masiwazi ingekabikho ingxaki mntakaGova. Inoba uyandiva. Ize ithi ke xa kukho ingxaki kube lula ukuya kwezi nkonde kuba ekugqibeleni mntakaGova abantu abanelungelo kwikhaya lokuzisa isisombululo ngabantu abangootatomkhulu. Ukuqala kutata wakho uyotsho ootatomkhulu bakho ngabo abanelungelo. Umzekelo asinawudibana mna nabantakwethu noodadewethu omhlawumbi nomama ndenza nje umzekelo kugqitywe into yokuba hayi uDaluxolo akasiphethanga kakuhle apha ngoku lo mkhonto into engcono mawunyuke usithembele, mawunyuke ubhuti isithembele. Asiwufuni umkhonto uphathwe ngubhuti. Inoba uyawuva lo mzekelo ndiwenzayo mntakaGova. Ayihambi njalo, kufuneka niphume ninabakhalazayo niye ekhaya khulu niyothi phaa ekhaya akasiphethanga kakuhle ubhuti wethu uDaluxolo, sicala amancedo. Ndizawubizwa mna kuthiwe yewo khawuze ngapha mntanam mani, ikhona ingxaki. Xa ndifika phana noba ngumakhulu noba ngutatomkhulu akwenziwa nje kaloku mntana wam. Le nto khawuyilungise ngolu hlobo, ayibeke. Ukuba ndingaqhubekeka nobunkulu kodwa ndingakwazi ukumamela inkondekazi nenkonde yekhaya, ingakumbi abasekhaya khulu, hayi andifuni ukuthi yimbambano kuba kusemoyeni apha. Kodwa ke ndingathi mna kukugula ngengqondo mntakaGova, kukugula ngengqondo. Ndiyaxolisa abaphulaphuli, azithanga dado bawo. Enye into esilahlekileyo mntakaGova kukulahlekwa yintsingiselo yesiko, intsingiselo yesithethe, intsingiselo yokukhathalelana nina lilikhaya ngenjongo zento yokokuba isiko liniphilise. Kulahlekela ntsingiselo. Yazi uba kweminye imizi kude kuthiwe nokokuba nilibhudile isiko, okwakuvana kwenu kuko kunihlanguleyo lavuma isiko. Imake xa kwenzayo ke abanasikweni ethu silekhaya isifuthe ngesebenzi yezindividual inefuthe lendaba. Ndiqophile mntakaGova. Apha njengokulikhaya ne? Ya, sithetha ngesiko. Ya, imali inefuthe linjani kumafuthe njengasekhaya? Ya,
Ya, andiwuva ncam lo mbuzo wakho mntakagova. Imali mntakagova funeka siqaphele ndwinye, ifike yavala isikhewu sento kokuba bekulinywa kufuywa. Okwakulima kufuywa ibilixanduva lomntu wonke uqinisekisa into yokokuba kuvukelwe egadini, kuvukelwe emasimini, kukhatshelwa inkomo, iphinde inkomo iyagadwa. Nalapha emalini ke mntakagova, nalapha emalini bekumele into yokokuba imali siyamkele sayisebenzisa ngolu hlobo bekusenziwa ngalo ngelaa xesha bekulinywa. Umzekelo, ukuba kukho isiko elithile ekufuneka lenziwe, ingakumbi elibandakanya ikhaya, noba mna ndinayo imali epheleleyo yokuthenga inkomo mntakagova, kodwa kufuneka uba laa nkomo ndenze umzekelo, uba laa nkomo iyi-9,000 mntakagova, funeka mna ndithi okay ndizawukhupha i-8,000. Ndicala njengoba nina ningenamali njena ke niqokelele noba zii-20 rand, 50 rand, 100 rand, kuba kufuneka xa ninonke nileli khaya nibe negalelo kule nto iza kuzisa impiliso. Kuba xa sijikeleza phaa eziko sinqula sicamagusha, sithetha one by one, sithetha nganye nganye, umntu uyazithethela. Ngoko ke awuba namandla wokuma uthi ndicela ukuphila ngenkomo ethengwe ndim wena ungakhange ube nagalelo kuyo. Ithetha ukuthi xa kusenziwa isiko wonke umntu ugalela loo nto nayo izokwazi uba le nto izisa impiliso kwikhaya lonke. Kuba xa sinqula andinquleli mna ndodwa, sinqula sonke silikhaya kuba sifuna eli siko liphilise thina xa sisonke. Alright. Enye indawo engaxabezekanga uyibonise ubana ukungavani phakathi kwekhaya akubangelwa intselezo na, akubangelwa imali na. Mntakagova, ukungavani phakathi kwekhaya kubangelwa ziingxaki ezininzi ezithi zehle phakathi kwekhaya, zingabi nesisombululo, zingaxoxwa zisombululeke. Okwesibini, ezinye iingxaki ezibakhona phakathi kwekhaya yinto yokokuba omhlawumbi omnye athi kube phangela azibone engathi ungcono into ethile angakwazi uzenzela yena esisiqu ngaphandle kwabanye. Ndifuna ukuthi mna kukungaqondani xa ndishwankathela mntakagova, nokukhuliswa omhlawumbi ngendlela apho uzawuphulukana nentsingiselo yokuhoya ikhaya. Mandenze umzekelo, uyabona umama ondizalayo mna besithi xa sixabanayo ekhaya athi kodwa mntana wam noba kwenzeka ntoni funeke uyazi uba ngoodade wenu aba, ngabantakwenu aba, baxhomekeke kwakuwe. Umsindo wakho zama into yokokuba uwukhontrole kuba abazungakugezeli kuyo yonke imizi. Abadala bayagezelwa kuba baye babonwe ngathi bafuna ukulawula ngegqudu mntakagova. Ube ngenye ixesha ungalawuli ngagqudu, qha wena uzama ukwenza izinto ngohlobo utata wakho wayethe zenze ngalo, ube uzenza ngexesha elingafaniyo nexesha lakudala. Kuba umqondo wethu mntakagova awufani nomqondo wabantwana abaza emva kwethu. Ukuba ke amadoda amadala angangamna ngaphezulu angacinga ngohlobo ndicinga ngalo mntakagova, izinto zokungavani kwenu ekhayeni awunokuzithatha ibe yinto enode nibe ngathi ningaxhibana ngayo. Andazi uba mntakagova uyandivana. Mandenze umzekelo olula, ndiyathanda ubenzela abantu umzekelo. Enkonzweni okhonza kuyo awuthi kuba benixabene namhlanje kwinkonzo elandelayo anizubulisana, anizuxolelana. La moya usebenzise enkonzweni
ndicala mna ke ngoku siwuthathe sizokusebenzisa apha emakhayeni wethu siyasakhe amakhaya wethu ngala moya wakwazi ukuxolelana mntakaGova. Thina sibethwa kukuba ndakwehlelwa yinto okanye omhlawumbi mntakaGova ngempazamo uthetha igama elindihlabayo ndizixelele uba ndawuze ndimfumane ubani okanye athi umntana ndawuze ndimfumane ubhuti. Laa ndawuze ndimfumane akasebenzi kwikhaya kuba ninela xesha lokujikeleza eziko. Ela xesha lokujikeleza eziko ninqula, nicela iindlela ezimhlophe, nicela impiliso. Lixesha elibaluleke kakhulu eliyana, lingcwele lihlambulukile, lifuna abantu abacela bebenyanisekile. Sithi amasiko siwenzile walunga, kanti ngela xesha sijikeleze eziko, lo gama sijikeleze eziko mna kamane ndikuxelesha ndiqonda uba kodwa wayendenze into ethile ngoku uyakwazi uba yena athethe ngohlobo. Zezo zinto mntakaGova ezi zitsalela amakhaya emva. Ndingangakuphenduli ncakasana mntakaGova omhlawumbi kuthi kanti ndiyagwengula. Ndisenogwengula ke mntakaGova kuba sithatha ngento engenzekiyo. Ingxaki lapho mntakaGova andazi uyandiva na. Sithatha ngento ebekumele uba siyayenza. Kukhona lo mntu uzama undifowunela qha ndizama ungamhoyi. As long undiva wena mntakaGova. Apho into endiyithethayo mntakaGova apha le mizuzu siyigqibe apha ndithetha. Ukubukhona umzi othi thina sisamanyene ekhaya, thina inkulu sisayithanda, thina sisenalo ikhaya khulu, angaphakamisa isandla omhlawumbi akuchwethe ecaleni kwinkqubo elandelayo sibave bethetha awo bantu bazawuthi thina sisayenza le nto. Omhlawumbi ingasinceda naloo nto mntakaGova sike siva bakhona nabantu abasayenzayo. Yabona sixoxile namhlanje thina make sive baba kungena umuntu ozawuthi ekhaya iyenzeka into beyendiva mntakaGova. Ngesesesebenze mkhulu wapha mntakaGova ndimamele ndidixaka nge-30 seconds akathela umxholo wanamhlanje. Ndiyayibulela ingwane mntakaGova ukuba ithi chu nezihloko ezinjena mntakaGova kuba asinayithatha kancinci le nto sigqiba kuyixoxa ngoku kuba kaloku mna yile nto kudala ndayilwela ndisithi ukuba sithetha ngamasiko nezithethe nyani make sizameni ukuyilandelela le nto ngokuthi sizame noba mhlawumbi singenza umbutho noba singathi ngumbutho wenkulu noba singathi ngumbutho ovuselela amakhaya kodwa ndizama ukuthi ndihlabe ikhwelo loba mawethu mayibe khona into esinothi sizameni ukuyenza khona ukuze sakhe amakhaya wethu ukulungiselela izizukulwana ngezizukulwana ezizayo. Ezamfundiso sasikhuliswe ngazo masizameni kangangoko sinako ukuzibethelela zingangeni ebantwaneni bethu sizishumayela zange zayeka icawe kuba abantu bengafuni ukholwa. Ndimile mntakaGova. Camaku dade, camaku. Enkosi.